Kaa thimmi Baibal cacang a ka relpiaktu a bawi ṭha peng nu cung tampi lunglawmhnak ka nei. Cutu chun ah hi bantukin amah thawngṭha bia phuannak caan ṭha ka hmuh caah tampi lunglawmhnak ka nei. Amah Pathian min zong ka thangṭhat ti kha hmasa hun chim ka duh. Tuchun caan ah hin kan zapi te ruahṭi ding i tlangtar ka duhmi hi bulletin ah ka rak langhter cang bantukin Pathian he naa naih maw naa hlat dah ti kha a si. Are you close or distant to God ti kha si lai Mirang cun. Pathian he naa naih maw Pathian he naa hlat dah ti kha tuchun caan ah hin thazaang i lak ṭi hna usih tiah sawm kan duhmi hna a si. Si kan nunnak hi caan tawite taktak khi a si. Naite ah kan hnulei zarh i Honolulu, Hawaii i zanlei sang ah Dina Chris an ti tinbaw kan ti lai cu cungah zanriah dumṭinak an kan tuahpiak i mah te cio in khan rawl lak si hika zawn ah kan lampiak mi zong kha an um ka kip hmun kip ram kip in a rami kha an si. Kan nih group zong cu ka zawn cun hmun khat ah khan kan ṭhu hna nuam ngai in kan um hna i khua kan cuan hna. Zanlei sang a si tinbaw kha a kal i atu i Honolulu khua khi khuadawh taktak a si inn le lo ṭha ṭha kha ti khan zan khi si kaw electric kha a vang i aa dawh khawh ning cu khuaruahhar khi a si. Ka an a cung te khin tlang te khi a um i cu tlang tang te khan a ummi si a khua ti zong ṭha taktak ti kha a si. Kalphu taktak khi a si. Honolulu cu a nuam ti lawng rak theih a si kan va phak tikah a khua ti zong a ṭha taktak kha a si. Khua ti pakhat a si 60 tang a ṭum bal lo an ti cun 90 cung a kai bal lo an ti. Cu tluk cun khua ti kha kan duh hika cun kan duh bakmi khua ti te kha a si. Cucu aa thleng bal lomi kha a si. An khua zong cu aa dawh taktak i a cung deuh ah tinbaw kanmah rawl einak i a cung deuh a cung bik an khua cawnhnak kha um i cuka zawn cun kan kai cio hna i cu ahcun ka pawng ah ka hawipa pakhat kha tiin khua kan cuanh lio ahcun a rak ra i a zei lungdik chuak hnga minung kan caan hi kan ngakchiat lio kha ka ruah ṭhan i atu hi luklak te ah hi atu kan sining hi kan phan manh ko kan tar manh ko tiah ka pawng ahcun a ra i a ka ti. Keimah nakin tlawmpal te a ngakchia deuhmi kha a si. A pehmi cu kan nunnak hi kan serious deuh a hau amah bia chim ning ten mu kan serious deuh a hau tiah a ti. A chimmi kha kan serious deuh a timi in thil tampi kha a sawh lai dah tiah ka ruahmi a si. Atu ah luklek te si nai te cu dara kan ngakchiat lio a si. Hakha kan um hna kan ngakchiat lio cu dara a si ka ti. Tlawmpal atu hi kei hna kum 50 ka si cang cu tiah ka ti. A luklak te bak si ko kan caan hi tam a tang ti lo ti kha a chim duhmi kha a si. Kan serious deuh a hau ko tiah mah nih khan thil tampi a sawh duh tiah ka ruah i hi kan caan hi caan tawi te lawng hi vawlei cungah a hmang ding kan si caah hin kan i biatak deuh ding kha a chim duhmi a si lai tiah ka ruahmi a si. Pathian kan zumhnak zong hin kan i biatak deuh ding cun chungkhar khar zong pakhat le pakhat zong kan i dawtnak zong hin kan i biatak deuh ding caan kan nei lo tuk hi ta kan caan hi a tawi tuk hi ta ti kha a chim duhmi si lai. Kan i si kan serious bak a hau tiah a timi te nin ka lung a ka suk ngai. Tuchun caan zong ah hin kan nunnak hi kan serious deuh hi a hau. Kan zumhnak zong hi kan serious deuh a hau. Kan i biatak deuh a hau. Pathian he kan i pehtlaihnak zong hi kan i biatak deuh hi a hau ti hi ka thinlung chungah a chuak i hi tlangtar te hi ka hun i thimnak a si. Kan nunnak ah Pathian he kan i naih maw Pathian he kan i hlat dah ti kha. tuchun caan hin a thazaang lak kan sawm duhmi hna a si. Khual kan tlawn ah hin khua hi tam deuh hi a kan ruahter rua. Inn kan umnak min khual kan tlawng i a hla taktak nazi 7 le cheu kal si ka pa hin kan ṭhu ṭi. Hmunkhat te ah kan ṭhu ṭi. Vanlawng cu vui chung khi si ko vanlawng cu kan i cit i kan i hngilh chel kan i nok pah chel ti khan kan kir lei hoi na cu LA ah kan i din i airport ah nazi 2 kha kan i din i hika Dallas ka ruahpi sur tuk i kan vanlawng kha minute 30 an delay i kan thinphang ngai mi hi Dallas a sur tuk ahcun vanlawng hong hna a ṭum kho lo sual lai ti kha kan phang i Pathian zaangfahnak in kan vanlawng cu minute 30 an delay hnu ah khan kan rak zuang i hika zawn hi 12 kha kan phan. Vanlawng cung kan ṭhut zong ah hin khua kan cuanh tikah Pathian sermi thil le kan sining vialte tampi khua khi a ka ruahter. Hi khua le ram hna zeitindah kanmah hna nih zeitik hmanh ah kan phan te rua lai ti kan ruah kan rak theih lengmang mi cu Pale Seikan Japan nih bom a thlak te hna kha kan thei. Amah Pale Seikan nih a museum ngaingai kha cu kan va phan lo nak cuka zawn Honolulu tiin rak theih lengmang mi kha a si tikah khika zawn hmun hna i kan va phak khawhmi le khuaram te hna kan va hmuh khawhmi cun vanlawng cun kan hmuhmi hna le rili Pathian thil sermi hna kan hun hmuh tikah hin khi khua khi tampi a ka ruahter. Tuchun caan ah hin kan nunnak hika zawn ah kan um. Pathian lamhruainak thawngin hi khua le ram ah kan rak phan. Amah Pathian dawtnak a si, Pathian lamhruainak a si. Vanlawng cungah Reverend Lal Cung Awl nih naite ah a dimin dissertation a ṭialmi te The Household of God a ti, Bridging Generation Gap ti timi ca te in Chin Churches in United States timi kha ca kha a ṭial i cu a ca a ṭialmi cu Indiana i ICBC nih khan an nam piak i ukhat cio laksawng a kan pek. Cu ahcun vanlawng cung cun ka rel i a tlawmpal kha ka rel i cu i a langhtermi te ka hmuhmi cu aw a si tak lo maw tiah ka ti. Ka mitthlam ah an cuang colhmi cu DCBC kan mino hi ka mitthlam ah kan sining kha kan ruah tawnmi a si ko natein khi a thar in a hun ka ruahter ṭhan ngai i aw thinphan dai lo pei kan si ti hi a nu le pa hna zong kan i biatak deuh pei a hauh hi ti hi a hun ka ruahter ngai. Cu i a langhtermi cu thungkhat kum 1990 a khan dothletnak miphun dang nih an rak ton ciami kha a langhter i cu ahcun Korean American pawl Korea mi hika zawn i a ummi anmah first generation siloin second generation ah an fale chan ah khan zakhat ah 80 in 90 karlak hi khawlei an phak hnuah biakinn biakinn he an i peh ti biakinn ah an i pum ti lo ti kha a si ko. Biakinn an kal tak ti kha a si. Cun Chinese American pawl hi zakhat ah 70 kha biakinn khawlei an kai hnuah biakinn an kal tak ti kha a si. Cu te cu a min kha an bumh i Silent Exodus. Silent Exodus timi cu Exodus timi cu chuahnak kha si cu mu. Kan nih cu Exodus tiah Lai zong hin kan Bible ah hin Exodus ti cu Israel miphun hna Egypt sal an tannak in an luatnak kha Exodus ti kha a si. Atu i an langhtermi Silent Exodus timi cu dai tein khan an chuak ti tabaw kha si cu. Dai tein khan biakinn kha an kaltak ti kha chim duhmi kha a si. Cun anmah ICBC nih an dothletnak an tuahmi ah khan mino kum 2019 i an tuahmi kha a langhter i mino 306 ah hin 80 in 100 kar lawng hi Khrihfabu i cawlcanghnak youth camp hei ti bantuk te hna pawl ah Khrihfabu i cawlcanghnak ah 80 le 100 lawng hi an i tel ti si. Mah lak hmenh ahcun regular tein punghman tein cawlcanghnak ah aa telmi hi 40 lawng an si ti kha an hmuh. 306 ah 40 lawng kha khuai ah a cawngmi punghman ten Khrihfabu cawlcanghnak ah aa telmi 100 ah 33 lawng kha cawlcanghnak ah aa telmi an si ti kha a si. DCBC zong kan mino hna thinphan dai lo an si. Nihin ah nizan ah caw an thah ruang ah maw si, zei ruangah dah a si, atu hmenh khuai ah hmenh hi an kan sak piak kho ti lo hi. DCBC kan mino hna cun ka chuak kan chuak lai biakinn zong an phan ko na tein khika lei ah a ṭhumi tam tuk an um. Nu le pa hna zong biakinn hmenh phak i pumh caan ah khika lei i kan fale tam tuk khika zawn ah a ṭhumi aa pummi kha an um. Kha lutu lutu tiah ka zun ka zun caan ah hin ka ti tawn hna. Ka chim duhmi cu nu le pa hna zong nih fale hi ṭha tein chim deuh hna usih ti hi khi ka hun langhter duhmi kha a si. Mino zong kan serious taktak kha a hau. Mino hna zong kan i biatak deuh a hau. Mino 80 leng kan si tiah nan ti i nihin ni ah biakinn a phanmi cu kan in hmuhmi zat hna hi an si. Silent Exodus hi DCBC ah hin kan ton cuahmah ko lo maw? Ya kan min ah mu hna hi hiti hi tluk hin an vaivuanh ti kha hihi thinphan dai lo kan si. Hi hnu kan kal a si cun college university an phan lai i kanmah chan ah hin aa pumtu kan um lai i kannih Laimi hi miphun dangnak hmenh hin zumhnak hi a fek lomi taktak kan si hei aw. A dang miphun hna Korea te hna cu a fek taktak mi aa bi taktak mi hmenh nih Khrihfabu kha silent exodus an chuahtak a si ahcun kannih Laimi hna cu atu hi college university an kai lai atu hmenh hin tampi keimah i tin ka cuan hna chungkhur kha hi kan theih pah dih hna i kan mino hna zong ka theih pah dih hna i biakinn a phan lomi kan mino tampi an um cang hi. Zeitindah Khrihfabu nih kan tuah lai ti pastor te zong kan lungre a thei hnga ka a thei ngai. Zeitindah hi kan fale hna hi biakinn he an i naih deuh lai ti hi khua zong tam deuh kan ruah hau, thla zong tam deuh kan cam a hau. Hiting te a si ahcun kan rau bak lai lo ti hi kei cu ka ka khi ka tha chia a ziar. Biatak tein thla kan i biatak a hau, thla zong kan cam hna a hau. Kan mino hna cu lo cun hi an tlau a si cun an fale chinchin cu an tlau dih cang lai. A US ram ah hin group pathum kan um i Lai lei a chuakmi nu le pa kan ti lai cu an um. Cun Lai lei a chuak i kan fale hika zawn ah kan rak i ratpi mi kha an um. Cun a pathumnak ah hika zawn bak i a chuak bakmi kha an um. Hika zawn Lai lei kan i ratpi mi hna kha tlawmpal te an i ning deuh. Hika zawn i a chuak bakmi fale chan ah khan kan chimh khawh hna lo si cun hi silent exodus bantuk hi kan si lai i DCBC Khrihfabu hi saupi kan hmun lai maw ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Cucaah cun hi rian a neitu bikmi cu Khrihfabu lawng si loin nu le pa hrimhrim zong hi kan si. Cucaah cun kan serious deuh a hau ti kha hika zawn in hun langhter ka duhmi a si. Kanmah nu le pa kan i biatak lo a si ahcun kan fale hi a tuan tuk ah an tlau ko lai. Kan nu le pa hi kan i biatak taktak kha a haumi kha a si. Cucaah cun tuchun caan ah hin kannih evaluation timi hi thil kan tuahmi kha evaluate tuah ṭhan lengmang, zoh ṭhan lengmang, hihi zei zawn ah dah ti kha cuaithlai zoh ṭhan lengmang kha evaluation hi a hau lengmang mi kha a si. Khrihfabu rian kan ṭuannak zongah evaluation tuah lengmang hi a hau. Nikum kum hmasa nakin nikum ah zeitluk dah kan si, tukum ah zeitluk dah kan si ti hi zoh ṭhan lengmang, evaluate tuah lengmang a hau. Nikum nakin tukum ah kan ṭumchuk a si ahcun cu Khrihfabu cu hmailei ah zeidah kan phak te lai ti kha tampi kha hmuh khawh a si. A ṭhangcho dingmi kha growing a ṭhangcho dingmi kha kan si. Nikum kum hmasa khan a lamkip in ṭhang hna usih tiah tlang kan i tar i ṭhanchonak kan timi zong hi kapkhat lei lawng hi vawleicung suingun chawng chawva rum ngaihnak lawng hi ṭhancho a si hrimhrim lo. Khakha cu ṭhancho pakhat ah kan ruah men lai. Pathian nih thluachuahnak a kan pek i kan cheuhra cheukhat i tukum hi a karh ngai tiah kan ti. Kanmah minung lei kap cun aw kan cheuhra cheukhat a ṭhang tiah ENM kan peknak a ṭhang a tukum ah thong 70 lengpi kan pek tiah kan ti kan ṭhangcho ngai tiah kan ti. Pathian nih sushi dawr a kan pek thingthei dawr ṭhaṭha a kan pek cun rian ṭhaṭha a kan pek tiah kapkhat lei in kan ṭhangcho ngai kan ti lio ah ṭhancho timi ah hin a lamkip in kan ṭhancho dingmi kha a biapi ngaimi a si. Zeitluk hmanh in pe u selaw thlarau lei ah kan ṭhancho a biapi deuhmi kha a dihka le tamangiah ti kha a um zungzal. Thil ahhin zei hi dah a biapi deuh timi kha a um zungzal. Khrihfa biaknak ahcun hi vawlei cung ṭhanchonak hi a si bal lo. Thlarau lei ṭhanchonak cucaah cun ka pennak hi kawl hmasa u tiah a ti zungzalnak a si. Thil dang vialte cu pek nan si lai ti kha a si ko. A biapi deuhmi cu thlarau lei in zumhnak lei in kan ṭhan ding kha a biapi taktakmi a si. Zumhnak lei in kan ṭhan lo a si cun kum 50 kan si zongah kan ṭhan mature lo taktak khawh a si. Hika zawn hin nan rak ra cio hna i aho tinak a si lo. Zumhnak lei in zeitluk dah kum zeizah dah ka si ti kha na kum cun kum 50 zong na si ko lai, kum 40 zong na si ko lai. Asinain zumhnak lei in zeitluk level dah kan si ti kha khakha kanmah le kanmah kan i zoh ṭhan lengmang ding a si. Kum 50 pa zong kha zumhnak lei cun bawhte zong Paul zong nih a ti lengmang mi hna Khrihfabu a sik a sik lengmang mi hna bantuk kha bawhte bantuk nan si tiah a ti lengmang mi hna kha nau rawl pek a haumi bantuk nan si tiah a ti lengmang nak hna kha kan hmu i cucaah cun Khrihfabu zong hi kanmah le kanmah Khrihfabu zong kan rianṭuannak zong hi kan i check a hau. Cun Khrihfabu hi zeitluk in dah tahfung hi tampi a um lai. Tahfung zong hi biakinn ah minung pei zah dah kan member ah hin atu hi kan member hi 900, sorry, 593 kan si. Kaa palh hmenh ah pakhat pahnih ki pakhat pahnih aa luai lo ahcun 593 kan si. 593 ah hin regular tein punghman tein biakinn a phanmi hi percentage in zeizah dah kan si. 593 member ahcun khah dih ding khi kan si. A sining ahcun khuama caan ahcun kan khat lo nihin hi cu kan khat te ko u si law ka chim duhmi cu khakha tahfung tahchunhnak ah zeitluk men a dang in ṭhangcho u si law hika zawn ah Pathian biakinn ah a phan lomi, Pathian thangṭhatnak hmun ah a phan lomi atu ah hin tampi nan hawile zong nan theih hna lai, kan theih hna. Khakha biakinn a phan lomi hi tampi kan um. Cun cu ning ani zan i pum zong ah hin minung zeizah dah kan member hi zat kan si va si kaw minung zeizah dah a phan kelte a phanmi kan si. Khrihfa kan si kan zapi tein Khrihfabu nih hika zawn ah pum kan hrihmi a um ko. Hika zawn ah kan i cu ning ani zan ah rak i pum u tiah kan ti lengmang ko i a phanmi hi kan tam kho bak lo. Zei ruang dah si hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Nubu nih kha thla cam u tiah thla kan cam hna lai tiah an kan sawm i thlacamnak hmun ah paruk pasarih te hna hi zat chungin hun chuah cu ngaihchih awk ngaingai khi a si. Kan hnulei zarh hmasa kha kan tam deuh, 12 kan si. 12 zong kan tam lo, kan tlawmte tuak ahcun cikcin thlacam an hun kan sawm i pa le pakhat men cikcin thlacam ah nu ta hei ti phun khin kan ruah cu mu a si lo. Cikcin thlacam i khi a hruaitu hna kha an lungre theih ning hi zaangfak khi an si. An lungre thei tuk, rak i ham u law an i ham sual lai lo ti kha khuama caan ahcun a hnek bak khin minung pahnih pathum cu kha nang rak i nolh ko tiah a hnek bak in hnek i thlacam a si. Thlacam hna cu i hnek ding a si tiah ka ruat bak lo. Pathian thangṭhat zong hi khi thazaang i pek cu a ṭha a si natein Pathian thangṭhat hi khi a hnek in i hnek khawh pawl hi a si lo. Mah nih duhnak Pathian he kan i pehtlaihnak kha a biapi taktakmi a si. Pathian he pehtlaihnak nun, Pathian he aa naihmi kan si ahcun hnek kan hau hrimhrim lai ti khi ka zum lo. Nubu nih thla kan cam lai an ti zongah kan chuak ko lai. Kha cikcin thlacam si ti ahcun kha kai nazim cu zat cu he chet he chet tiah a cuh bak hin nan i cuh ko lai. Minung tlawmte lawng bak nih cikcin thlacam zong khi zing paruk in zan 12 tiang a si. Minung tlawmte lawng nih tinmi kha a si ko. Khakha kan i ruah ṭhan ding kha, kan i check ṭhan ding kha tuchun caan hin hun langhter ka duhmi a si. Nu le pa hna zong kan i biatak deuh a hau ti kha hun langhter ka duhmi a si. Cun tuchun caan ah hin zeitindah Pathian he kan i naih le kan i hlat cu kan theih khawh lai tiah biahalnak zong a um kho men. Zeitindah Pathian he kaa naih maw, Pathian he kaa hlat cu zeitindah ka theih khawh lai ti hi kanmah le kanmah tuchun caan ah hin a ka hun langhtermi tete nin a khen zong a khenmi tete zong um lai, a khen lomi zong a um lai. Ka chimmi cu tlawmpal te lawng hi ka hun langhtermi hi a si. Pathian he kaa hlat maw hlat lo ti kan theihnak cu hika zawn ah ca an ṭialmi kan relmi chungah a pakhatnak ah Pathian he kan i hlat a si ahcun pumsa duhnak kha kan hrial kho lai lo ti si. Pathian he kan i hlat a si ahcun pumsa duhnak nih khan an tei peng lai. Pumsa duhnak kha zeitihmanh in na hrial kho lai lo. Cu nih cun Pathian he an hlatter chin lengmang lai. Thil ṭhalo na tuah deuhdeuh paoh le naa phrung chin lengmang lai i amah Pathian he naa hlat chin lengmang lai ti kha a si. Phundang kan chim ahcun sualnak nih khan a thianghlim tukmi Holy God timi a thianghlim tukmi Pathian he an hlatter lai ti kha a pakhatnak ah an langhtermi a si. Cun a pahnihnak ah na nun a rocar lai ti a si. Pathian he kan i hlat ahcun kan nun a rocar ko lai. A hninghno kho lai lo. Ka zawn dum kam te ah khin ka lei kam te ah khin tungbor kung ka cin i ka zoh thla ngai i zingka ah-hin zungka hin ti te kha ka hei toih tawn. A nung lo sual le ti kha ka phang tuk i ka kha ṭha tein vawlei ah ka vorh tawn i cun ti te kha ka hei toih tawn i a thi hnga ding a simi kha an hun nun ṭhan tikah khan a tiah kaa lawm ngai ti cu ka toih lengmang i Indian ah kan va tlawn tan ah khan ti toih loin a si caah khan ka rak phak cu khi a rak car a rak car dih e mah tluk i saupi thla hnih hrawng ka zohkhenhmi pei ti toih loin a um i a thih ko lai hi tiah ka ti. A cuticun ti toih zong kha ka zuam ti lo ka zuam ti lo i zeilo a hram hrawng te kha ti kha tlawmpal kha ka hun toih i tlawmpal ah khan ruahpi kha a sur i ruahpi a hun sur khan a hnah a carmi te pawl kha an hun i let ṭhan i anmah le anmah an hun i hrimh ṭhan i an hun nung ṭhan atu khi an nung ṭhan. Khakha hun chim ka duhmi cu Pathian bia le hla he Pathian he kan i hlat ahcun kha bantuk kha si a fawi temi kha a si. Kan nunnak in dehydrate ti an ti. Kan nunnak in ti hi tampi minung nih kan herh cu mu. Khi khan cheu an ti a kawl nih cun kan nun kha rocar khawh a si. Kan rocar tikah ngandam lonak zong tampi a chuak khomi kha a si. Cucaah cun ti zong tampi minung nih din kan herhnak khi a si. A zei paoh thil nung paoh nih ti lo ngaingai hin nun khawh kha a si lo. Dehydrate si kha a fawi temi a si. Cucaah cun Pathian he kan i hlat maw hlat lo ti kan theihnak ding ahcun Pathian he kan i hlat, biakinn he hla kan i hlat, cun thlacam nun he kan i hlat, asicun Pathian thangṭhatnak nun he kan i hlat asicun kha bantuk khan nun kha rocar khawh, dehydrate a si kho. Na nun a rocar lai ti kha hika zawn an langhter duhmi a si. Cu lawng si loin Anger an ti na thin a hung peng lai ti kha a si. Pathian he naa hlat deuh paoh cun na thin tawi lai. Na nupi na va le sin zong ah na thin tawi lai. Na fale cung zong ah na thin tawi peng lai. Na hawile cin zong ah na rianṭuannak zong ah Pathian he naa hlat a si ahcun na thin tawi ko lai. Cun na ing a puang lai, irritation an ti. Na ing a puang lai ti kha a si. Cucaah cun na thin na nunnak kha i check ṭhan law thla na cam deuh lo paoh Bible ca na rel lo deuh paoh a si cu Pathian he naa hlat deuh paoh a si cun na nun rocar lai cun na thin tawi lai cun na ing a puang peng lai. Cucu nangmah nih na nunnak ah khi na tonmi kan tonmi nan tonmi kha a si. Cu lawng si loin anxiety timi lungretheihnak in na khat lai ti kha a si. Lungre theih lo ding zong ah khin na nunnak ah khin lungretheihnak kha Pathian he naa hlat a si cun lungretheihnak kha na ton peng lai ti kha a si. Kum a caan cun kan lungre thei zan hna zong kha mitkuh thaw tein kan i hngilh kho lo cu mu. Thil a fate kong zong ah khan a biapi lomi thil kong zong khan kan lungre a thei ko lai. Zan hna hngilh khawh loin kan um ko lai. Mi bia kaa khat te ruang zong khan mi bia kaa khat te ruang zong khan a kan horsuan tiah na lungre thei ko lai. Zan zong hngilh khawh loin na um ko lai. Na ing a puang ko lai. Cutin a ka ti ti kha a si ko lai. Kha zong kha Pathian he kan i hlatnak i a langmi kan nunnak ah a langmi a si ti kha ka zawn ah hun langhter duhmi a si. Cun critics criticism an ti mi soisel na hmang lai. Pathian he naa naih deuh cun mi soisel kha na hrial lai. Pathian he naan hlat deuh a si cun thil kha a ṭhalei kap in hmuh loin a ṭhalo lei kap in khan thil kha na hmuh peng lai. Na nupi cung zong ah sia, na va cung zong sia, na fale cung zong siseh, midang cung zong ah khan na rianṭuan hawi cung zong ah sia, Pathian he kan i hlat deuh paoh a si ah khan cun mi kha soisel duhnak thinlung thil kha a ṭha lei kap in hmuh khawh loin a ṭha lei a ṭhalo lei kap in thil kha na hmu peng lai ti kha a si. Cun thil kha a ṭhalo ei cu aa khatmi si negative thought an ti anmah mirang nih cun negative thought timi cu thil kha a ṭhalo a ṭhalo lei in hmuh peng kha hika zawn ah chim duhmi kha a si. Cun na nun a fak lai ti si. Kan nun a fak. Pathian he kan i hlat a si ahcun a zeitluk hmanh in va rum va ngei law vawlei cung nuamhnak ah zeitluk hmanh in vai nuam law atu kan ti bantuk Honolulu cu vawlei cung nuamhnak bak i an rak ratnak a si. Beach kam ah khan an taklawng in an i pho hna i nuamh khawh chung nuamh khin cen bak kha si ko. Khakha hotel lawng te si vawlei cung khuazakip an rak ra i kha pawl kha vawlei pumsalei cun nuamhnak cu a pit tawp bak khin nuamhnak cu an hmang a si natein Pathian he kan nih zumtu hna ca cun Pathian he aa hlatmi hna cu zeitluk hmanh in dawr ṭha ṭha ngei law zeitluk hmanh rian ṭha ṭha ṭuan law na nun kha diriamhnak um lai lo na nun kha a fak peng lai lawmhnak taktak kha na hmu kho lai lo. Cun hmailei kong na ruah paoh ah na thin a phang lai ti kha a si. Caan tampi cun kan future hi Pathian he kan i hlat tikah kan future hmailei kong hi ahin thinphang in ṭihphannak in a khatmi zong tampi kan um te kha hika zawn hmun ah hun langhter duhmi a si. Cun zumhnak lei in kar na hlang kho lai lo. Pathian nih a ka hlawt rua tiah naa ruah lai. Pathian a kan i hlat deuhdeuh tikah Pathian nih a kan hlawt rua, kan nun a rocar chin lengmang lai. Nun a diriamnak um kho lai lo, kan nun a fak lai. A donghnak cun Pathian nih a ka hlawt rua tiah na ruah lai ti kha a si. Cucu kan nunnak cio ah hun i check ṭhan hna law na sining ah khan Pathian he naa naih caan le Pathian le naa hlat caan biakinn i naa pumh biakinn na phak deuh caan i na sining le cun biakinn he naa hlat deuh caan i na sining khakha hun i check ṭhan law hi nih hin tampi a langhter lai ti kha zumhnak kan nei. Cun Pathian he kan i naih ti hi zeitindah kan theih lai? Atu kha zeitindah Pathian he kan i hlat ti kha kan theih khawh lai ti kha hun langhtermi a si. Atu cu Pathian he zeitindah kan i naih ti kha kan theih khawh lai ti a si ahcun thil pakhat pakhat kha na duh ningin a kal lo tikah a can lo tikah na thinhunnak le na innpuannak kha a zor lai les a ti. Pathian he naa naih deuh a si cun minung cu harnak a tong ding lawngte kan si, thinhunnak zong a tong ding lawngte kan si, ahohmanh a a thinhung bal lomi kan um lo. Kan thinhung ko lai, nitin kan nunnak ah kan chungkhar khar zongah, kan rianṭuannak zongah thil kan duh lo ningin a kal tikah kha tikah khan Pathian he naa naih tein na um a si ahcun kha na thinhunnak le na innpuannak kha a zor lai ti kha a si. Cun a pahnihnak ah Pathian he naa naih deuh a si ahcun zei bantuk thil na tuah paoh ah a ti. Minung na au hmasa lai lo tiah a ti. Pathian na auh hmasa zungzal lai ti kha a si. Ka zawn ah Mirang nih you are more likely to pray first before calling on anyone else ti kha a si. Midang na auh hna hlan ah Pathian he aa naihmi hna nih cun an auh hmasa bik le an panh hmasa bikmi cu Pathian a si zungzal ti kha hika zawn hmun ah hin hun langhter duhmi a si. Nang tah na nunnak ah Pathian na au hmasa maw? Thil pakhat pakhat na ton tikah midang maw naa bochan deuh hna, midang maw na auh hmasa deuh hna, amah Pathian dah na hlam hmasa, amah Pathian dah na auh hmasa ti kha hika zawn hmun ah hun langhter duhmi a si. Cun rang deuh tein ka hun kal lai i cun a pathumnak ah harnak kan tonmi cungah kan lungretheihnak a tlawm deuh lai ti kha a si. You are less anxious and worried over troubles ti kha a si. Pathian he kan i naih si cun atu harnak timi le lungretheihnak timi hi vawlei cung taksa he kan nun chung paoh cu hi harnak le lungretheihnak aho hmenh nih kan hrial kho lai lo. Asinain kha harnak le lungretheihnak kan ton tikah kan nun a hninghno i amah Pathian he kan i naih a si ahcun kha bantuk harnak kan ton zongah khan lungretheihnak kha a tlawm deuh hrimhrim ko lai. Phundang kan chim a si cun in khawhnak na nei lai. Cun tuar khawhnak na nei lai. Cohlan khawhnak na nei lai ti kha a si. Pathian he nan i naih deuh paohpaoh ah zeitluk men na lungre theih law amah Pathian naa bochannak thawngin Pathian nih a ka umpi ko ti na theihnak thawngin na lungre theihnak kha a zor lai ti kha ka zawn hmun ah hun langhter duhmi a si. Cun a palinak ah midang sual phawt duhnak nakin nangmah lungthin le ziaza a biapi ah na chiah lai ti si. Hi Pathian he aa neihmi hna nunnak ah a langmi a si. Caan tampi ah kanmah i zoh hmasa loin midang kha kan zoh hmasa zungzal hna. Hi Pathian he kan i naih deuh a si ahcun kanmah thinlung tu le kanmah i ka zawn ah integrity a hman i hihi chim duhmi cu kan ziaza kha kanmah i kan sining kan ziaza kha makha a biapi ah na chiah lai. Pathian a zohmi hna nih cun midang sualnak zoh loin anmah le anmah tu kha an i zoh tinak kha hun langhter duhmi a si. Midang thla an cam le cam lo si lo, midang biakinn an phak le phak lo a si lo, midang an sual le sual lo, midang sinak nakin mah sinak tu kha an i zoh deuh ti kha ka zawn ah hun langhter duhmi a si. Cun a panganak ah Pathian he kan i naih le naih lo ti kan theihnak cu Pathian nih kan nunnak hi a control timi lungawṭawmnak kan ngei lai lo ti kha a si. Hika zawn ah you are less doubtful about God's control over your life ti kha a si an hmanmi. Pathian nih kan nunnak hi a control mi a si ko. Zeizong vialte Pathian nih a ukmi, a control mi a si ko timi kha lungawṭawmnak na nei lai lo ti kha a si. Caan tampi ahcun lungawṭawmnak in kan khat tawn. A zeipaoh kan zumhnak zong hi khi lungawṭawmnak lawng tein kan khat zei bantuk thil paoh lungawṭawmnak lawng te khin kan khat. Asinain amah Pathian he kan i naih kan i biatak deuh a si ah khan cun kha lungawṭawmnak kha kan ngei lai lo ti kha a si. Pathian nih ka nunnak a uk ko, a control ko ti kha kan zumh lai, kan cohlan lai ti kha ka zawn ah hun langhter duhmi a si. Cun a paruknak herang nawn tein ka hun chim ko lai kan caan a kal pah caah. Pathian bia relnak, theihnak, nunpinak ah na caan na pek deuh lai. You are more engaged in God's word ti kha a si. Pathian he aa naihmi nih Baibal ca rel loin a um kho lai lo. Thlacam loin a um kho lai lo ti kha hika zawn ah langhter duhmi a si. Pathian he naa naih deuh a si ah khan cun Baibal ca rel duhnak thinlung zong kha na nei deuh ko lai. Thlacam duhnak thinlung na nei ko lai. Atu kan chim lengmang mi Baibal ca hna kan rel khawh lomi, thla hna kan cam khawh lomi khi Pathian he kan i hlat caah a si. Pathian he kan i naih lo caah khan a si ti kha hika zawn ah hun langhter duhmi kha a si. Kan nunnak ah a biapi mi hi Khrihfa kan zumhnak ah hika zawn ah tam deuh hun chim ka duh i Bible care Khrihfa kan nunnak ah a biapi mi hi reading timi a si. Cun praying timi a si. Cun giving timi a si. Praising timi a si. Cun dedicating ti timi hi Khrihfa kan nunnak hin a biapi taktak mi a si. A pakhatnak i an chiahmi reading hi a si ve. Reading Pathian bia hi nifate Pathian aw kan theihnak cu hi Bible carelnak a si ko. Hmun dang in a ra lem lai lo. Thawngṭha bia chim na ngaihnak zawn a ra men lai. Asinain kanmah tein Pathian bia hi kan rel ding si Pathian biaphuan a si. Hmailei ah hi bantuk Bible ca hi a chuak ti ding kha a si lo. Hi Pathian bia a si. Pathian nih a kan theihter duhmi hi biathli vialte hika zawn Bible ca in kan hmuhmi a si. Pathian he kan i chawnhnak zong a si. Pathian nih a kan zeidah a kan duhpiak timi Bible hi kan zohnak a si. Prophet zong a thlah ti hna in Bible ca an ṭial ti lai lo. A za dihlak in hi God's revelation si Pathian nih aa phuannak vialte an ṭialnak cauk za cikcek in an ṭialnak cauk kha a si. Prophet kha thlah in Bible ca zong an ṭial ti lai lo. Midang zong Singpaul bantuk kha thla in Bible ca an ṭial ti lai lo. Pathian nih bia a kan ruahnak kha a si. Pathian biaphuan cauk a si caah hi Bible hei Khrihfa mi kan caah cun Pathian aw kan theihnak kha a si. Cucaah cun kan rel hrim ding ti le rawl bantukin kan rel ding hrimhrim a si ti kha hika zawn ah hun langhter ka duhmi a si. A rel tiang lawng maw a si ti ahcun a rel tiang lawng a si hrimhrim lo. A rel tiang lawng a si naa nunpi lo a si cun voi zeizah zong Bible hi chuah law zeihmanh sullam a nei lai lo. A kal ṭi peng dingmi cu na relmi kha naa nunpi lai. Caan tampi ah a rel lawng kan rel, a chim lawng kan chim i i nunpinak lei ah khan kan chanbau tuk. Kan i nunpi ti lo. Kan i nunpi ti, ti lo dingmi cu naite devotion Denmark in a kan hruaitu pa nih a chim i naa nunpi hlan ah chim hlah ti kha si ko. Kan i nunpi lawng ah khan chim ding ti kha a ti a si bak kha kha. Ya ti cun hika zawn ah reading timi le living timi ṭhen awk a ṭha lo. Na relmi kha kan Bible ca chung zongah kan hmuhmi cu khakha Mathai chung i innsatu pahnih kong ah khan a chimmi ah khan ka bia a thei i a zulmi cu lung cungah a innsami mifim pa bantuk a si. Sihmanhsehlaw ka bia a thei i a zul lomi cu ti si. Theih lawng theih ṭung i zulh ṭung lo i nunpi ṭung lo kha cu thetse cung i inn sak bantuk kha a si. A chimrel sawh thamtham cu zumlotu pa zong nih a chimrel khawh ko lai. A rel khawh ve ko lai. Zumlotu pa zong va pe law a rel khawh ko lai. Rel sawsawh cu a za lo. I nunpi a haumi a si. Cun thlacamnak kong tampi kan chim ti lai lo. Zeitluk in dah Khrihfami kan caah thlacamnak hi a biapit. Pathian he aa naihmi nih cun thlacam loin an um kho lo. Thla kan cam tik zongah punghman kel tein cam loin atu a rian a ṭuanmi kan si. Kan hnu le voikhat ka chim bal cang. Mirang nih solitude an ti. Cute cu ka duh ngaimi a si. Pathian sinin zeitik caan paoh hin thla na cam khawh ti kha a si. Hika zawn ah dawr a tuahmi hna zong Pathian ca na caan te kha tlawmpal te na umnak hmun in na pek khawh ko. Na vun chiah ta lai i na rianṭuanmi zong kha na thinlung chung te zong in dai tein amah Pathian he pehtlaihnak nun kha na nei kho ko. Hika zawn i thla kan cam lawng kha si loin phun dang deuh zong in cun kan thlarau thazaang ngahnak ding ca cun na rak tuah balmi thil pakhat khat kha thazaang na rak ngah tukmi kha na ca thazaang na ngahmi a phun te kha hmang ṭhan ko. Cun a dang zong phun dang deuh zong in tuah ṭhan ko. Tahchunhnak ah na khaan chung i na cam i Ah, nangmah lawng te chunlai cing i na khaan chung i thla na cam i Pathian he nan i pehtlaihnak thukpi nangmah na theih ko lai. Thla na cam tikah zeitluk in dah Pathian he thukpi in pehtlaihnak ka nei timi kha na nun ah na theih ko lai. Nangmah tein na theih ko lai. A cheukhat cu biakinn chungah dai tein thla cam kha ka dang thlacamnak in Pathian he kan i pehtlaihnak ah khan thazaang kan ngah deuh. Cu bantukin nan inn pawng i thingkung tang zong a si ko lai. Tlang cung te zong ah na kai lai, thla na cam lai. Khakha phun khat in thla cam peng ding kha a si lem lo. Na, na sushi dawr kam te zong ah khan khukbil te zong thla na cam. Ko cun dai tein solitude timi dai tein khan amah Pathian he pehtlaihnak nun na ngei kho ko te kha hika zawn hmun ah hun langhter duhmi a si. Cun a donghnak bik ah hun chim duhmi cu Pathian he naa naih le naih lo, kan i naih le naih lo kan theih khawhnak cu vawlei thilri le sining he naa pehtlaihnak a zor lai, a tlawm lai ti kha a si. Pathian he naa naih deuh paoh a si ahcun vawlei sining le vawlei thilri he naa pehtlaihnak kha a tlawm deuh lai, a zor deuh chin lengmang ko lai ti kha a si. Caan tampi ah vawlei thilri lawng kan tlaihchannak hna le hi vawlei cung sining Kan tlaihchannak hna hi Pathian he pehtlaihnak nun kan neih lo ruang a si. Pathian he pehtlaihnak nun kan neih a si ahcun hi vawleicung thilri le sining he i pehtlaihnak kha atu kan tlangtar zong chunglei thlennak ah khan kan Rom dal 12 chungah kan hmuhmi kha a si ko. Hi vawlei thilri he pehtlaihnak kha a zor chin lengmang ko lai ti kha a si. Cucaah cun biatlang komh chim ka duhmi cu kan nunnak hi mah le mah i check peng kan hau, evaluation tuah peng kan hau. Cu taksa lei in evaluation naa tuah ko lai, taksa lei in zeitluk in dah na ṭhancho ti kha khi naa tuah ko lai, asinain a biapi bikmi cu thlarau lei in spiritual evaluation kha tuah lengmang, na sining kha i tuah ṭhan lengmang kha a haumi a si. Pathian he pehtlaihnak nun zeitluk tiang dah ka naih timi kha atu ah Pathian he naa hlat i atu i science pawl kha ka rak chim cang hmelchunhnak a langmi tete kha na nunnak ah zeitik caan ah dah kha bantukin na um i zeituk caan ah Pathian he naa pehtlaih deuh ah na nunnak rocarnak maw hninghnonak in dah Pathian he naa peh naa hlat deuh poah ah na nun a rocar lai. Cucu el awk ṭha lo. Pathian he naa pehtlaih deuh poah ah na nun a hninghno ko lai. Ka tungbor kung bantuk kha si ko. Khakha a fiang bakmi a si. Kan nunnak zongah khakha a fiang bakmi kha a si. Cucu Khrihfabu zong hun i check ṭhan ko hna usih, i biatak deuh ko hna usih. Hi hmailei kong ah atu ka chim lengmang mi kha kan chim ahcun tampi chim ding a um lai i chungkhar khar nan sinak zongah nikum nakin tukum ah chungkhar khar pumh nikum hna chungkhar khar pumh tuah ngai tukum i tuah ti lo kha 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 a si ding kha a si lo. Nikum ah thlacamnak i pumpek ngai tukum na cam ti lo a si ah khan cun kha kha khi something is wrong kan ti lai cu. Na thlarau nunnak evaluation i tuah. Nikum nakin nizan kan hnu zarh nakin tu zarh ah ti a ṭhang dingmi kha Khrihfa nun kan timi zong hi maturity lei ah puitling nun lei ah a kalmi kan si caah kan nunnak kha i check ṭhan lengmang le zoh ṭhan lengmang, evaluate tuah lengmang kan hau kha. Tu chun caan ah Pathian he kan i naih maw? Kan nunnak he Pathian he kan i naih maw, Pathian he kan i hlat dah ti kha kan zapi te thazaang i lak ti hna usih tiah sawm kan duhmi hna a si. Kan chimmi Bawipa nih kan zapi caah a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.